нэһилиэгин олохтоохторо, эһигини үүнэн иһэр 2025 сылынан Алаас түөлбэ олохтоохторун ааттарыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Алаас түөлбэ нэһилиэккэ ыытыллар араас общественнай үлэлэргэ активнайдык кыттабыт. Ол курдук, 2019 сылга түөлбэлэр икки ардыларыгар ыытыллыбыт күрэхтэһиигэ бастааммыт уон тыһыынчалаах сертификатынан наҕараадаламмыппыт. Баҕарабыт эһиэхэ туйгун доруобуйаны, үлэҕэ-үөрэххэ үрдүк ситиһиилэри! Байаҕантай нэһилиэгин олохтоохторун үүнэн эрэр 2021 сылынан Алгыс түөлбэ аатыттан алгыстаатахпыт буолуохтун. Кэлэр сыл барыгытыгар үтүөнү эрэ аҕаллын, дьан-дьаһах ырааҕынан тумуннун, үлэҕитигэр үөрэххитигэр үрдүк ситиһиилэри, Алгыс түөлбэ олохтоохторо Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан! Күндү Байаҕантай нэһилиэгин олохтоохторо! Эһигини кэлэн иһэр Саҥа дьылынан, Сардаана түөлбэ олохтоохторун аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэ! 2021 сылга элбэх үөрүүлээх, көтүүлээх, үрдүк ситиһиилээх күннэр буоллуннар, ыарыы тумуннун, эйэлээх, дьоллоох олоҕу! Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан! Күндү Байаҕантай нэһилиэгин олохтоохторо, эһигини Кустук түөлбэ аатыттан саргылаах Саҥа дьыл иһэринэн итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Баҕарабыт бу кэлэр сыл эһиэхэ дьоллоох олоҕу, сандалыгыт толору астаах, куруук бары доруобай, үөрэ-көтө сылдьаргытыгар баҕарабыт. Саргылаах Саҥа дьыл салаллан кэлбитинэн Байаҕантай нэһилиэгин олохтоохторун түмсүү түөлбэ аатыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Саҥа дьыл кэлэрэ күүтүүлээх, санаһар аттыгар түгэннээх, ааһар сыл үчүгэй түмүктээх, кэлэр кэм эрэнэр кэскиллээх, кэтэһиллибэтэх кэрэлэри, күүтүллүбэтэх күндүлэри саҥаттан саҥа саҕах ситиһиилэргэ сирдээтин, Үүммүт саҥа сылга үс куттаах үтүө-мааны дьоммор үпкүт-харчыгыт элбээтин, үчүгэй эрэ үлүйдүн, үөскүү элбии турун, кэлбит оҕо сыла ситиһиини, дьолу, доруобуйаны таһаарыыны эрэ аҕаллын. Убастабыллаах Байаанта нэһилиэгин олохтоохторо, ытык-мааны ыалдьыттара, эһигини үүнэн иһэр 2021 сылынан Эрчим түөлбэ аатыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Баҕарабыт бу үүнэр сылга дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу-соргуну, баай-байылыат олоҕу, элбэх, үөрүүлээх, дьоллоох чаастары. Ааһан иһэр 2020 сыл биһиги түөлбэбитигэр олус ситиһиилээхтик түмүктэнэн эрэр. Ол курдук, Уус Алдан улууһун тыатын хаһаайыстыбатын бастыҥ исписэлиис үрдүк аатын ылла Готовцева Нюргиана Васильевна. Ону таһынан, Бүтүн Россиятааҕы доруобуйаларынан хааччахтаммыт общество үбүлүөйдээх 30 сылынан спорка, культураҕа, общественнай үлэлэргэ бастыҥ активисткаҕа Мүрү нэһилиэгин баһылыгын аатыттан Бочуотунай грамотанан наҕараадаланна Люция Николаевна Заблацкая. Ситиһиилээх түөлбэбит олохтоохторугар баҕарабыт дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу-соргуну, чиҥ-чиргэл доруобуйаны! Барыгытын кэлэн иһэр 2021 сылынан эҕэрдэлиибин! Саҥа дьылынан! Үүнэн эрэр саҥа сылынан күндү Тандам олохтоохторун эҕэрдэлээтэҕим буолуохтун. Баҕарыам этэ эһиэхэ саамай сырдыгы кэрэни, Саха сирин алмааһын курдук кытаанах доруобуйаны, сыспай сыспай сиэллээххит сыһыы муҥунан симилиннин, хороҕор муостааххыт хотон муҥунан тоҕуорустун, бары этэҥҥэ буолун, дом. Күндү нэһилиэкпит олохтоохторо, эһигини барыгытын кэлбит 2021 сылынан Владимир Дмитриевич Лонгинов аатынан норуот айымньытын киинин үлэһиттэрин аатыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибитин көҥүлэ. Бу кэлбит сыл бука барыбытыгар үөрүүнү, көтүүнү, куруутун үрдүк ситиһиилэри аҕала тур диэн турдун диэн баҕа санаабын тиэрдиэхпин баҕарабын. Бука барыгытыгар үөрүүнү, көтүүнү, дьоллоох буолун, Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан! Убаастабыллаах Байаҕантай нэһилиэгин олохтоохторун уонна музей бэтэрээннэрин бу кэлбит Саҥа дьылынан музей аатыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Баҕарабыт алмаас курдук доруобуйаны, дьолу-саргыны уонна туох баар үчүгэйи! Саҥа дьолунан, саҥа дьолунан! Уонна билигин бэйэбит ырыа бэлэхпитин аныыбыт. Раз, два, три. В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была. И летом стройная, зеленая была. Ура! Күндү Байаатын нэһилиэгин олохтоохторун Тандатааҕы баһаарынай чаас аатыттан кэлэн иһэр Саҥа дьылынан итиитик-синник эҕэрдэлиибит! 2021 сылга элбэх үөрүүлээх-көтүүлээх, ситиһиилээх күннэр буоллуннар! Бары доруобай буолун, этэҥҥэ буолун! Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан! Күндү Байаҕантай нэһилиэгин олохтоохторун, ыалдьыттарын, кэлэн иһэр Саҥа дьылынан Байаҕантайдааҕы олохтоох библиотека аатыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибит! Баҕарабыт эһиэхэ кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу! Күндү Байаҕантай нэһилиэгин олохтоохторо, эһигини бу кэлбит саҥа сылынан итиитик истинник тыа хаһаайыстыбатын аатыттан эҕэрдэлиибит! Баҕарабыт, хороҕор муостааххыт хонуу муҥунан хойуннун, сыспай сиэллээххит сыһыы муҥунан сырыстын, Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан! Убаастабыллаах Байаҕантай нэһилиэгин олохтоохторо, күндү төрөппүттэр, үөрэнээччилэр! Эһигитини бука барыгытын Россия Үлэҕэ Геройа Михаил Николаевич Готовцев аатынан Танда орто оскуолатын коллективын аатыттан саҥа үүммүт 2021 сылынан итиитик-истинник эҕэрдэлиибит! Баҕарабыт үлэҕитигэр, үөрэххитигэр ситиһиилэри, кытаанах доруобуйаны, баайы-дуолу! Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан! С Новым годом, с новым счастьем! Убаастабыллаах Байаҕантай нэһилиэгин олохтоохторо! Эһигини кэлэн иһэр 2021 сылынан Тандатааҕы Кэнчээри оҕо уһуйаанын коллективын аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит! Бу ааһан иһэр 2020 сыл биһи тэрилтэбитигэр эмиэ биир ситиһиилэри аҕалла. Ол курдук Передовой опыт, детский сад, школа, университет диэн Всероссийскай конкурска биһиги тэрилтэбит кыайыылаах үрдүк аатын ылары ситистибит. Улуустааҕы педагог-психологтар күрэхтэригэр Биһиги эдэр, кэскиллээх үлэһиппит Кириллина Варвара Владимировна кыттан иккис миэстэҕэ тиксэн биһигини сүрдээҕин үөттэ. Бу аҕыйах хонуктааҕыта республиканскай онлайн форматынан Готовцева Розалия Николаевна аатынан остуол оонньууларыгар хабылыкка, иэрэгэйгэ күрэх ыыттыбыт. Бу күрэхпитигэр барыта 108 оҕо араас улуустартан, аҕыс улуустартан уонна Дьокуускай куораттан кыттыыны ылан сүрдээх киэҥ күрэхтэһии буолан ааста. Манна биһиги иитиллээччилэрбит хабылыкка бэйэлэрин иннилэрин кимиэхэ да биэрбэтилэр. Биһиги иитээччилэрбит улуус, республика, Россия ыытар күрэхтэригэр сүрдээх активнайдык кыттаннар, бэйэлэрин үлэлэрин тарҕаталлар. Онтон иитиллээччилэрбит бэйэлэрин ситиһиилэринэн биһигини үөрдэллэр. Убастабыллаах Байаҕантай нэһилиэгин олохтоохторугар бу кэлэн иһэр 2021 сыл элбэхтэн элбэх үөрүүлэри-көтүүлэри, ситиһиилэри, доруобуйаны аҕаллын. Күндү биир дойдулаахтарбытын, Ыраахтан-чугастан кэлбит ытык-мааны ыалдьыттары үүнэн эрэр 2021 сылынан Кэнчээри оҕо уһуйаанын аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэ! Ааһан эрэр 2000 сыл хас биирдиигитигэр, хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ, тэрилтэҕэ үрдүк ситиһиилээхтик түмүктэннэ. Үүнэр 2021 сылга эһигинниин үөрүү-көтүү, дьол эрэ аргыстастын. Үүнэр сыл доруобуйа сыла. Эһиэхэ баҕарабын кытаанах доруобуйаны! Дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу-соргуну! Үлэҕитигэр ситиһиилэри! Элбэх дьоллоох кэмнэри! Үгүс умнуллубат түгэннэри! Саҥа дьылынан! Саҥа дьолунан!